Ja, taamaasilluta takisuumik parrunneq ingerlanneqartoq aallakaatitsivigeqqissallutigu piareerpugut. Ukua tullinnguuttut tassa angutit inuusuttuaqqat 15-init 17-init ukiullit inuusuttullu 18-iniit 19-init ukiullit taavalu 50-iniit 59-init ukiullit piareeqqapput. Atii taakkartorneqassapput. Taaneqartullu paatitik qullartarpaat. Piareermata. Aqqit taaneqartut paatitik qullalaartarunikkit. Ruben Ivik Nielsen, Nuuk. Søren Biilmann, Ilulissat. Nikolaj Jakobsen, Qaqortoq. Andreas Isaksen, Qaqortoq. Kasper Ezekiassen, Qaqortoq. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Max Audegaard, Tinteqilaq. Henrik Joelsen, Nuuk. Allagartaa Piilaarsi. Uku angutit ingerlaarfigissavaat maanngaanniit inussuu Noah Sanalaaniittapput qaqut nakkaavimmut. Uiagassaq una uiariarlugu taanna aqqut pingasoriassavaat. Nassuiaanneqarpugut ukua angutit ingerlaarfissaat. 15-inik qummut ukiullit ingerlaarfiusussat. Naligiissaakanneriarussi aallartissavassi. Ingerlaarfigissallugu angutit. Anguterpaaluit inuusuttuaqqat inuusuttut utoqqasaat angajulliit ingerlaarfissamut piareerput. Piareeriarmata. Dommereqarfik piareerpoq. Aaqqissuisut piareerput. Nakkussilliisuusut tamarmik piareerput. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Una ingerlaarfissaat isorartungaatsiarpoq. Taamaasilluni pissanganarpoq ukua inuusuttut qanoq piginnaasaminnik takutitsiumaarnerat, tassami 20 kilometerit missaanut isorartussuseqarpoq. Aqqutaanilu misigisassarpassuusarput taassuma kilometerip iluanni. Imertitsiviit, nakkutilliisut, dommereqarfiit tamarmik nakkutiginneqqissaartussaapput. Taamaasilluta unammersuarneq una ingerlattussaassavarput takisuumik parrunneq. Takisuumik parrunnermi 35 minutsit missaat kaajallanneq. 35, 40 minutsit missaat kaajallanneq ataaseq ilimagikannersinnaavara ukua kaajallanneq siulleq atorsinnaagaat. Kisiannili pingasoriartussaavaat taakkua ukua inuusuttut utoqqasaallu angajulliit. Pissanganarpoq inuusuttuartaasa ukua aatsaat misiliisortaasa una ingerlaarfik qanoq misigineqarfigiumaarnera. Umiatsiaararsorluni inunnik marlunnik pisariaqartitsipput. Kingusinasumik nakkusitsisinnaasumik ilisimalliutumik. Qaqortoq seqinnarikkaluarluni. Anori sukasimaartukasiuvoq, taamaasilluni kanna inussuunut tungaa soorluuna anorlingaatsiassasoq. Uanilu isigisinnaasatsinni inuusuttuaqqani unammeqataasoq avataqarpoq ataaseq. Taamaalilluni pissanganassaaq anorlingaatsiartumik piguni. Qanoq angusaqarumaarnersoq. Jakob Peter, tassa ukua unammisussat pingaartumik 15-ini 17-ini ukiullit Søren Biilmann Ilulissaneersoq ilaalersimavoq. Tassa tikittunut ilaasimassooq. Tassa ippassaq tikittunut ilaagami Peter Olsenikkut tikeqatigami. Pissanganassaarlu Søren Biilmannip ingerlaarnissaanut aamma ingerlakkumaarnera. Aamma ukiut kingulliit marluk Søren Biilmann unammeqataalluartartorujussuuvoq. Suu. Inuusuttuarannguugaluarluni angusarissaartarpoq. Aap. Pimoorussineq Søren Biilmann takutittarpaa. Taamaasilluni unammissutsit suugaluarpataluunniit peqataaffiginiartarpai. Kingusaarnerugaluarpat, parrunnerugaluarpat, allunaartaarnerugaluarpat. Qaannamut soqutiginninneraa taassuma aamma malunnartorujussuuvoq sutigut tamatigut peqataaniarsarisarnera nuannersupilussuuvoq. Tassa siorna Arnaata oqaluttuarnera malillugu tassa qaanniorsimapput, qaanniorsimavoq Arnaa. Assut aamma nuannerpoq taamatut angajoqqaat tunniusimallutik qitornaminnut tapersersuillutik ilaa. Tassa taamaappoq. Sanaqataasimasut imaluunniit sanasimasut. Nuannertaqaaq ukiup ilaani takkuteriataartoqartarami. Qajassaminnik sanasimallutik nuannaralugu takutissorlugu oqaluttuaralugu qanoq sananertik ingerlassimanerlugu, suut ilikkarsimanerlugit, suut misilittarsimanerlugit. Allaallumi assersuutigalugu Sikkerninnguaq Kortsen inuusuttuaqqani aamma unammisalermat Arnaata aamma qaanniunnikuuaa. Tamakkua tapersersortit angajoqqaat. Aamma oqaluttualeraangamik taavalu quttasilillaaraangata apuukkaangata nuannaaqataaneq ingerlattarpaat nuannersorujussuarmik. Tassami tiimerpassuit atorneqartarput qaanniortoqartillugu. Pissanganaq ukua ingerlaartut. Tassa aaqqissuisut oqarneratut pingasoriassapput ilaa. Suu. Aqqutaa tassa Qaqortup saavaninngaanniit taakkunga naaralaartitsivimmut Inussuup tungaanut uiariartussapput tassanngaanniillu pissanganassooq una Inussumminngaanniit nakkaaviup tungaanut aqqutaa qanoq ikkumaarnersoq. Suu. Nakkaavimminngaanniit heliportip tungaanut ingerlaariarsinnarlutik tassa maanga kaajallakkiartussapput Qaqortup saavanut. Ja. Ingerlaarfissaa ataatsimut isigalugu takisoorujussuuvoq. Tassami uani takusinnaasatsinni takisuumut kaajallanneq ataaseq 6,7 kilometeriusoq. Una nakkaaviup tungaanut aqqut tallissutaavoq, taamaasilluni pingasoriarniarunikku 19,20 kilometer missaanniilluinnaaniippoq. Ullaaq anoreqarpiarani maninnerugaluarami imaq massakkut ingerlaarfigissallugu qanoq issagunarpa? Tassa ugguna avalaalluni manna sissaq qanittoq aalakkujuppoq. Taava takanunga avalakkiartornitsinnermi aalasarnerunera malunnarami. Ilimagaara aalangaatsiartukanna Inussuup tungaa. Pissanganassaaq ukua inuusuttut qanoq tiguimaarneraat aqqut atugassartik. Arlaatigut pikkunarfeqarsinnaammat. Kisianni neriutigaara maanngaanniit aallaruni sissakkuukannerlutik ingerlaarsinnaagunik ingerlaarfik naammaginartumik atorujoorsinnaavaa. Tassa takisuumoornerup ilisarnaatigikkajupppaa tamaviaarpiarani ingerlaarujoorneq. Tassami 20 kilometer missaa ingerlaassatillugu nukippassuit atoreerneqartaramik taamaasilluni apuunniunnermi inissinniunnermi aatsaat nukiit atorluarsinnaanerit saqqummeqqittarput. Uku aallartut, aajuku Max Audiberg sanianiittoq. Nikolaj Jakobsen. Nummer 52. Qaqortumeersoq ingiaqatigiikannerput. Ippassaq Max Audiberg naapillatsiarpaa assut nuannaarput. Qaqortumut anngukkamik tassa meeqqanik. Ilaqarluni maanga unammiarput aamma ukua meeqqat tiniteqilaaminngaanneersut. Malinnaaffigeqqissaartarpai ila. Suu. Sungiusaasuullunilu. Suu, taamaappoq. Ukiut pingasut sisamat qaangiupput tiniteqilaamut angalagatta. Iliarsi inuusuttorlu. Tiniteqilaamut angalanikuuvugut taamaasilluta kinngusaarnermi, qajartornermi, unammersuarnermi qanoq ingerlasoqartarnerani oqaluttuullugit. Tiniteqilaarmiut tikinneqarnertik ullumannamut suli kinguneranik peqataajuartarnertik takutittaqattaartarpaat taakkulu meeqqat, meeqqat atuarfianni atuartut, Sannavimmi soorlu sløjtertinneqaraangamik qaanniorlutik assigiinngitsunik misileraasarput taakkua, nunaqarfinnguaminni atugarissaarnerpaanngikkaluarlutik atortutigut. Taamatut qaanniortarput, qaannani ilutsini assigiinngitsunik misileraasarput. Taamaasillutik assut soqutiginninnerat malunnartarpoq. Eqqaasinnaavara, tiniteqilaamut helikopterimik mileratta. Nukappiarannguaq Ja. Ja. Minu. Minu, qanormaa naggateqarpa? Uani ersissaaq. Nukappiarannguaq Minumik atilik helikopterimut niuffiernikuuaatigut. Taamaasilluni, kiserrammi atuarfimminngaanniit ingerlajaarsimavoq, mikkatta siullersaalluni tikilluaqquaatigut. Aannguaruna. Ukioq mannalu. Aallartinnermi kingorna tassa ukiut tamaasa takusalernikuuarput taanna nukappiaraq. Tassa ungasissuminngaanniit aggeramik, tassa ukiut kingulliit tiniteqilaaminngaanniit nuannersumik pisoqartarpoq aamma nersugassarujussuupput taama ungasitigisumminngaanniit aggerlutik peqataajartortaramik aamma unamminerit ingerlatillugit ataatsimuullaqqissusertik takutittarpaat malinnaaqqissaarlutik siorna aamma taamaasiorput. Soorlu allunaariaqattaartoqarmat siorna ataatsimuuqqissaarlutik allunaariaqattaarnermi periutsit malinnaaffigeqqissaarpaat. Taamaammat paasilluarsinnaavakkit Jaaku Piitaq qanoq uanga nammineerlunga tikinnikuunngikkaluarpara kisianni tiniteqilaamik tikilluni misigisaq aamma pikkunarlunilu misigisaqarfiusimassooq. Suu ilaana. Nuannaralugu eqqaarusussinnaavara aamma Kerti utoqqartaat siorna Jonathansen, ja. Ja. Naggataartoq, naggataarnerartoq aamma paasinarluni utoqqaligami. Kingullermi Ilulissani najoratsigu naggataarnerarmat, inuulluaqqunera aamma immikkuullarippoq taamatut. Tiniteqilaamut tikikkatta tikilluaqqulluarnikuugamitigut neriartoqqusarluta oqaluttuarfigaluta qaannami piniartarneq ingerlattarsimallugu nammineq atortuliorluni, nammineq nassaarsaarsiorluni, nammineq periusissiorluni. Inuit taamaattut utoqqaat oqaluttuai Aamma tusarlugit takkunarput. Teateqilaamut tikilluni. Qajartornermut tunngasuinnaanngitsut, qimussertarnermut tunngasut, massakkut atorunnaarneqarnikut qallunaat qimminut anut tamaasa pigai. Qimusserallarami amminik anuliorluni, aleqarluni ninngusuuni nammineq suliarilluakkani atortoqarluni piniartuusimasoq tikillugu aamma pikkunarpoq. Taavalu utoqqaqataa nunaqqataa tunumiut allunaariaqattaarutaanik oqaluttuartut, periuserisagut, tusarsimasagut, takutsiarsimasagut allunaariartarnermi ingerlateqqitagut. Kukkunertaanik oqaluttuartut, tunumiut allunaariartaarutaat unammissutinik ilaagami aamma. Taava taamaalillutik nassuiaatit assigiinngitsut oqaluttuarivaat imatut atortarparsi kisianni imaakkaluarpoq soorlu nassuiaatersorlugit. Taava teaterilaamut tikinnitta kingorna taakku meeqqat tikittuartarnerat, ukiut tamaasa qilanaarisarpagut qanoq siuariaateqarsimanerit maluginiassallugit pissangalaartarami. Tassa siorna aamma uanga Gert Jonathansen ippassaq atia puigorluaraluarpara uani eqqaasikkamma siorna takugakku assorsuaq qamuuna pikkunaq taamatut qaannamik timersuuteqarnermut unamminermi peqataasoq takullugu ataqqinaq assaa. Aamma qularinngilara uku meerannguit pinngitsooratik ilinniarfigisarsimassagaat soorlu oqartutit. Tiniteqilaami immaqa atugassarititaasut pitsaanerpaarsuunngikkaluartut imminnut maanngarlutik takutittarpaat piumassuseqartut. Neriuppunga aamma siunissaq eqqarsaatigalugu tunumiikkaluaraanniluunniit aamma taamatut soqutiginnittut immikkut nersorlugit isiginiarneqassasut ilaa. Suu, aamma. Akuttupput nunaqarfinneersut peqataasarnerat. Suu. Aamma pikkunartarami taamatut ataatsimoorfinni. Ataatsimoorfinni. Tiniteqilaameersuugaanni. Qaannanik nassiussiniarneq kitaanut piffissaq sivisoorujussuaq atorlugu pisussaassavaa soorlu assersuutigalugu ukioq manna unammersuassaguni siorna juullinnginnerani kitaanut nassiutsereersimassavaat maanga angutissappata. Taava taamaalillutik qaannanik nassarneq ajorput kisiannili oqaloqatigiuartarnerani apersortarput soorlu assersuutigalugu siorna qaannamik atukkeratsigit tuilinnillu. Ukioq manna takkutsigatik sianeqqipput taanna qajaq suli atorpa, atoqqissinnaavara taamatut. Taavalu ippassaq Qaqortormiut meeqqat, Tiniteqilaarmiut meerartaat atukkermatikkit ataaseq kersartoq malugeriarukku piumaffigaara. Ikaniittoq qajaq misiliaruk. Taava ikigamiuk ajorinngeriarmagu unammeqataapput. Taava taamaalilluni nuannaraara niviarsiarartaat normu to-ulluni tikippoq. Atuarissaartinneqaraangamik takutitsilluarnissartik tamaat takutitsisarput. Aamma qularinngilara Tiniteqilaarmiut tunumiullu aamma massakkut toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni tassami malinnaappoq soorlu aajuna Max Audibert ingerlarsorujoorpoq. Ukua massakkut angutit 15-iniit qummut 59 tungaanut ukiullit tassa takisuumik parrunneranni pingasoriartussaavaat una aqqut, aqqutingaatsiarsuaq Qaqortup saavaninngaanniit Inussuup tungaanut uiariarlutik nakkaaviup tungaanukartussaapput. Tassa pingasoriartussaavaat taamaammat ullumikkut unammissutigineqartoq sakkortuukasiuvoq. Suu, ilaa. Takisoorujussuuvoq. Taamaalilluni ingerlaarneq agguataakannersunik ingerlateriarunikku anigorsinnaavaat. Uani aamma unammeqataavoq Max Audeberg franskiusoq Tiniteqilaami najugaqalernikoq. Taassuma Aamma nuannerpoq paatit atugai. Saanernik atortoqarput. Tiiteqilaamik piniartuusimasut paasiortariaasia malillugu. Paasiaat. Taamaalilluni. Sumukaraluaruniluunniit nassartuartarpaat taakku paatit. Nuannersorujussuuvoq ataqqinarlunilu ilikkakkaminnik. Taanna qanga periutsit malillugit sanaajusimasut. Qanoq piviusunngortillugu. Sumukaraluaraangamiluunniit angerlaattarpai. Tassa. Paareqqissaarlugit, nuannaralugit ingiaqatigai paatit. Tassa atuarfimmi pisortaavoq. Aa. Tiniteqilaami, franskiuvoq. Max Audeberg, merci beaucoup. Qujanaqaaq tikikkassi, qujanaq. Suu. Suu, ukua ingerlaartut tassa manippallaanngilaq aqqutaat ilaa. Aap, tassa anorsarikkami. Ippassarnik qanoq innerunersoq pissanganarpoq. Takanna Inussuup nalaa. Nuugajuttaariarami Sarfamik anorimillu nuisasumiilluni, taamaalilluni aqqusaarnerani pikkunalaarsinnaasarluni. Ukua peqataasut tassa aallaqatigiiaat illoqarfikkuutaartumik misissuataarakkit tassa Qaqortormiut sisamat peqataapput. Nuummiut sisamaapput aamma. Tassa Tiniteqilaamiit Max Audeberg peqataavoq. Taavalu Ilulissaninngaanneersut marluullutik. Aap. Ja. Marluupput Søren Biilmann aamma Karl Johan Thomsen. Ja. Jakob Pitt, assersuutigalugu Sisimiuni ilissi tassa arlaqaalukkassi qaannamik aallartaqartut, timersuuteqartut. Qanoq soqutigineqartigiva? Tassa soqutigineqarpoq. Aamma ukioq manna unammisussaanikut pingasut ilaanngitsoorput peqquteqartumik. Nuannertarpoq ataatsimuulillaaraangatta. Aalluterujussuanngikkaluarlugu sukisaarsaatigalugu kiisalu ilaqutariittut ataatsimoorfittut pisaratsigu. Sisimiuni qajartorneq soqutigineqaqqileriartornera malunnarpoq ukiuni kingullerni. Tassa ukua ingerlaartut assimi takusinnaasagut eqqaavik qaangereerpaat ilaa. Suu. Ja. Inussuup tungaanut ingerlaannguatsiarput. Takanna nuisanera anorlernerusoq malunnarpoq. Oqquartaa maninnerumaarluni. Neriuppunga unammisunut tamanut atoruminarluni aniorneqarumaartoq. Tassa aajuku Maxip paatai saanernik kallullit sinaakkutillit qanga piniartut piniartuunertik ingerlakkallarmassuk periusertik malillugu ilitsersuussutaat aallaavigalugit sanaajusut. Ui, Jarmimi imertoqarniannguatsiarami. Aa, Inussuk soorluuna uiaaffik siulleq. Uiarrakkaat. Qassiuna? 64, 64, 54. Soorlu 54, Kasper Hesekiassen. Taava aappaa uiaattoq, Inussuup nalaani uiaattoq, aajukua tulleriisulerlutik marluk. Mikisuluk. Mikisuttaqannguatsiarpamma naamik. Naamik. Kuluk, Kuluk Jensen Poulsen. Nuumminngaanneersoq uiaaffissaamut aamma tikippoq. Tassa Kulukkut unammisuni pingasuupput tamarmillu 2006-ernisaallutik. Ukuluk aamma assut sapiinnaarpara. Ulloq siulleq kingusaarnermi aallarteqqammiinnarluni tuiminik atattagami. Taamaasilluni aamma ulloq manna tikippaa suli unammeqataasinnaanini aallulluni. Pikkoreqaaq tunniutiinnarnani. Suu, neriuppunga tuimilu arlaatigut annerusumik ajoqutigilissanngikkaa taamatut aallartiaarnini. Kaajallaffik. Unammisuusut tikillugu kaajallaqattaarpaat. Una eqqaarusussinnaavara aamma unammisuni ilummukarnermi allanngortoqarujussuarsinnaanera imaassinnaavoq ingerlasoq. Uanimi qaannat sangoruttut malunnalaarsinnaavoq kaassalisaarnermi qaannat naannerumaat sangorulluataalertoorsinnaasarmata ingerlanerminni. Tassanilu pissanganassaaq 20 kilometerini taamatut sangorukkaluarluni ingerlanertik aallutiinnavissinnaassanera. Uku massakkut takisuumik parruttut tassa katillutik quliupput. Unammeqatigiiaat pingasuupput. Startnummer 54 ilummut maanga kaajallaguffik imaluunniit kanunga nakkaavimmut ingerlaarpoq. Ingerlaartuusup paatini kingunerminiittut tigoriarlugit ilummut aallaqqinnialerpoq. Malunnarpoq Kasper Ezekiassen, startnummer 54, Qaqortuminngaanneersoq. Ilummut ingerlaarnermini sangorulluataalaartoq. Tassa imaappoq sanguniartoortorujussuulluni. Taamaasilluni misileraavoq paatiminik qanoq aqqutaa oqinnerusumik atussaguniuk qanoq iliornissaminik misileraavoq. Aamma paasinarpoq ukioq manna siullermeerluni misiliivoq unamminermut. Taamaasilluni oqaluttuunneqarsimanini aallaavigalugu soorlu paatiminik marlunnik paatinik tigusisimasoq misileraallassuunilu aqqutaa. Pissanganassaaq aamma ukua qulit takisuumik parruttut aqqutaa qanoq ingerlaarfigissaneraat. Nakkaaviup tungaanut ingerlaarput. Max Audeberg, Teteqilaaq. Ilummut ingerlaarpoq. Kaassaliataannguaq. Assut Maxi soqutiginninnera aamma nuannarisarpara. Teteqilaamukarnissatsinnut nalunaaratta. Amminik katersisimavoq. Taava tikikkatta tupaallalaarpugut, immaqa professionalivittut taalluta tikinniartugut naatsorsuutigisimallugu amminik assigiinngitsunik suliaqarsimavoq. Tikikkatta pilerpaatigut tuililiorniaramigooq nalunnginnatsigu qanoq tuililiortarnersut. Amerninngooq katersigami. Aallartiinnariaavoq. Taava oqarfigaarput uagut misilittagaqarfigivallaanngilarput kisianni atortussannik ikiorsinnaagatsigit. Tassa tuilliornikuuvoq nammineq mersorlugit. Soqutiginninnini takutittorujussuuaa Maxi. Tassa imaluunniit nunaqarfigisamini paasisinnaanngisani paaserusulluinnaramigit tassa kitaanut Uagutsinnullu sianeqattaartarpoq ilisimannittussarsiorluni qanoq iliorluni, unaaliussanerluni, paasiussanerluni, akuilisut. Nuannersorujussuuvoq taamatut taama soqutiginnitsigineq. Tassa Max Audibert Niteqilaamersoq 1969-ernissaavoq. Tassa Seqernup sammivia aallaavigalugu ilaannikkut assiliiviit assit nuisut taarnerumaartarput, tassa Seqernup tungaanut assiliisoqartillugu pikkunakujuttarput. Kisianni qularnanngilaq seqineq illuaamippat uku assit ersarissiumaartut. Qujanavipput, qujanavipput aamma umiatsiaararsortut. Tassa højttalerikkut oqartoqaallakkaangat ikiukkumasut qujanartumik takkuttarput. Ja, aamma maluginiarnarpoq nutaanik ikiuuttunik malinnaasoqalersimasoq. Sillimaniarneq eqqarsaatigigalugu qujanartorujussuuvoq taamatut ikiuutigaasuartussanik perusittoqartoq. Nuanneq. Ukua aallartut pereerpata tassa angutit utoqqasaat nukarliit 35-niit 49 ukiullit aallartussaapput. Amerlapput ilaa. Ja. Amerlapput taakku. Amerlapput. Suu, tassa. Ullumikkut takisuumoorfiusussami inunnik aamma ilalaarnikuuvugut taamaalilluta amerlanerulaarsinnaanerat ilimanaateqarnikuuvugut. Sulili unammisartunik qulinik qanormaa 13-it 14 missaat suli amigaatigaagut. Kujataanit angalanitsinni aqqutinik ajornartoornermi eqqugaasut arlaqarami. Assersuutigisinnaavugut ippassaq inuppaalussuit aatsaat tikipput unammersuarnerit qiteqqutilillartullu. Ukkornaraluartumik tassa ukioq manna taamatut inerneqartarnikuuvoq. Tassa Kujataaniinnaanngitsoq aammali nunatta ilarujussuani silaannakkut kinguaattoortoqarnikuuvugut. Kisianni aamma qujanarpoq, unamminerit aallartereeraluartut tikittoqallattaammat neriussuugullu aamma uku kingulliit immaqa angussinnaassasut. Nalunngilara ippassaq helikopteri arlaleriarluni tikittaqattaaqqaartartoq. Massakkullu ingerlaarput angutit 15-inik 17 ukiullit, 18-inik ukiullit aamma 50-inik qummut ukiullit. Massakkumullu 30 minutsit ingerlaarfigereerpaat. Angutit maanngaanniit aallaraangamik Inussuup nuuanut futtaqut uiagassaq uiariarlugu. Nakkaavimmut futtaqut uiariarlugu. Maanga una futtaqut erpalasunik uiagassaq uiarlugu taanna aqqut pingasoriassavaat. Massakkullu siullermeerlutik ingerlallutik. Maanngaanniit Ujukkut nuua. Ujukkut nuua tunuatungaani qaannat arlalialugit siulersortertik malillugu ingerlaartut isigisinnaavagut. Taakkua nakkaavimmut ikunga Qaqortup maanngaanniit Kujataatunngatsinnut kangiatuikanniarnut uiaakkiartortussaapput taamaalillutik maanga aamma tikiffimmut uiaaffik uiariartortussaavaat. Taakkulu ingerlaartuusut taanna ingerlaarfik pingasoriartussaavaat. Neriuppunga anori taamatut sukakkiartornera annikilliimiumaartoq ullup ingerlanerani. Ulimua naammatsillualernerani anorsarasseqqanera malunnalaartarami. Sinimulli aallarluariaraangami soorlu manissiimeqqilaartarpoq. Arlaatigut Killissaqartarpa mallilerpallaalissagaluarpat? Suu, tassa sillimaniarneq taavalu qajartorfiusup atoruminaannera aallaavigalugu unammersuarneq unitseqatarneqarsinnaavoq. Aaqqissuisut isumaqarunik sillimaniarneq naammanngilaq, anori sakkortuallaarpoq unammisaqassanngilaq. Taanna tikinneqarsinnaavoq. Eqqaamasarpara aamma Nuummi taamatut misigisaqarnikuulluta unammissutit qulingiluat ingerlanniaraluarlugit unammissutit sisamaannaat ukiut taanna unammissutiginikuuagut silarluttarnera aallaavigalugu unammisaqanngitsoortitsisoqartarluni. Paasinarpoq aamma sillimaniarneq soorunami pingaartinneqartarneq. Kisianni ukua takisumik parruttut massakkut ingerlaartillutik imertinneqarsinnaappat ilaa? Ilaana. Umiatsiaaqqani piareersimasoqartarpoq imigassani taavalu kaajallaffiusuni imertitsivinnik pilersitsisoqartarpoq aamma. Tassa umiatsiaminngaanniit assiliisarput, nalunngilara umiatsiami assiliilluni pikkunartarpoq. Pingaartumik aalatillugu umiatsiaq. Taamaammat ilaannikkut assit aalalaartarput, kisianni tassa taamaappoq. Ja. Aajukua Max Audeberg. Aajuna ingerlaarfiat tassa takulaarparput. Qaqortup saavaninngaanniit tassa starti saneqqullugu, eqqaavik saneqqullugu, Inussuup tungaanut, naaralaartitsiviup tungaanut kaajallariarlutik. Ullumikkut tassanngaanniit nakkaaviup tungaanut ingerlaarput massakkut siulliit. Nakkaavimminngaanniit Qaqortup saavata tungaanut uteqqissapput kaajallallutik. Max Audeberg taavalu Karl Johan Thomsen ingerlaaqatigiipput. Uani takusinnaavarput Max Audeberg ingerlanera allanngujaalluni ingerlaartoq, kisiannili Karl Johan Thomsen kaassalitsiarpoq taamaasilluni nikeriataarluni siuariataarsinnaalluni. Karl Johan Thomsen ingerlalluarpoq ilaa? Aap. Siuttut ilagiarpasippai. Suu, unammilluarpoq. Ja. Aamma naatsorsuutigisinnaavara sukakkaluttuinnarluni unammiffiup naassaginnarsivaa. Karl Johan Thomsen ukiuni kingullerni takisuumuullaqqissusia takullattaasarnikuuarput. Tassa qasujaalluni ingerlaarfik tamaat, ingerlaarneq ataaseq, ingerlaarneq tamakkerlugu apuuttarpoq. Taavalu suli nukissaqarpasittutut isikkoqarluni apuuffimmut pisarluni. Tassa assimi takuarput nummer 54, tassa Kasper Hesekiassen Qaqortumeersoq, taanna 15-iniit 17-inik ukiulinnut unammivoq. Tassa 15-iniit 59 tungaanut ukiullit ataatsikkut aallartinneqarnikuupput, taamaammat ukiui nikingangaatsiaraluarput, kisianni tassa pissusissamisoorpoq aamma taakkua ataatsikkut aallartinneqarmata. Kisianni tassa tullii angutit utoqqasaanukarliit 35-niit 49 ukiullit, tassa taakkua amerlangaatsiaramik taakku immikkut aallartinneqassapput. Taakku imaluunniit, ja, taakku pereerpata tuukkannanniuttut arnat angutillu aallartussaassapput. Taava pilersaarutit malillugit oqartoqakumisaarpoq unnummut akissarsititsisoqassasoq. Atagu takoriartigu qanoq ingerlasoqassanersoq. Uagut aamma silaminngaanniit aqagu illup iluanut nuuttussaavugut, allunaariaqattaarneq ingerlanneqartussaammat. Kuluk Jensen Poulsen. Soorlu Karl Johan Thomsenimut tulliusimassasoq. Soorlumi nakkaaviup nuuata tungaanut ingerlaarpoq. Uani Maanga kaajallaakkiartoriarunik. Paasiartoqqilissagut kikkut siuttuunersut taavalu kikkut tullersortaallutik pingasuunersut. Una ingerlaarfiusoq silammut ingerlaarneq. Ingerlanneqartartoq nalinginnaasuuvoq taavali uani maani illoqarfimmi unammersuarnerup ilaani aamma qamunga ilummut anorlerpallaarnera pissutigalugu ilummut qajartorluni inissiinerit pisarnikuupput. Tassa uani una saqqumilluartillugu mallertarami. Taamaalilluni qamunga ilummut ingerlaarnermi qanoq qatsungasorsuusarluni suffarikkaluarluni. Sumiiffik aallaavigalugu unamminerit ingerlanniarneqartarput. Taamaalilluni nalilersueqqissaarnerit pereeraangata ingerlaarfinni allannguinerit tassami qatsunganerusumik nutsernerit ilaatigut pisinnaasarput. Unamminerit amerlanerpaat unammissutigitinniarlugit aaqqissuisoqartillugit. Soorlu una siuttuusimagunartoq Kuluk Jensen Poulsen aajuna. Nakkaavimmut. Nakkaavimmut uiaruppoq. Tullersortigalugu Karl Johan Thomsen. Ilulissaninngaanneersoq. Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneerpoq. Malitsigaat inuusuttuni unammeqataasoq Kasper Ezekiassen Qaqortuminngaanneersoq. Taanna siulersortaasimassaaq. Taavalu utoqqasaani angajullerni siulersortitut ingerlaarluni Max Audeberg Tiniteqilaaminngaanneersoq. Tassa nakkaavik una Inussumminngaanniit nakkaaviup tungaanut massakkut uiartiterput. Taava heliporti ataaqqullugu ingerlaareerunik Qaqortup saavanut kaajallariarlutik taanna aqqutertik uteqqissuaat, tassa pingasoriartussaapput. Maannamut 40 minutsit ingerlareerput. Ja. Minutsit taakku angutit 20.34 ukiullit 33 minutsit missaanni, 35 minutsit missaanni ingerlasassannguatsiarpaat. Ukuli inuusuttuaqqat utoqqasaallu angajulliit massakkumut ingerlaarpaat 40 minutsit. Uanilu heliporti ataaqquteriarlugu maanga apuuttarfiusumut saneqqunnissaa aamma minutserpassuinnarpasipput siulliit. Ukua nalunngilara tuukkannanniut arnartaat ukua marloriarlutik Ja. ingerlaartussaapput. Taava ukua angutinut tuukkannanniut pingasoriarlutik. Soorlu akunnerpaaluit suli aallakaatitsissasugut. Tassa ilaa. Taamaammissaa ilimanarluinnarpoq. Nuannertaqaaq taamatut takisumut ingerlaarujoorluni. Aqqutaani misigisassarpassuit. Kaajallaffik siulleq allatut misigiffiusinnaavoq. Eqqarsartariaatsitigut ajunngitsumik siulleq naariarlugu. Tulliup ingerlanerani kaajallaguteqqinnermi, pingajussaalilernermi, nalunagu qanoq isorartutigisumut paarluni. Ilaanni eqqarsartariaatsikkut imaasoqarsinnaammat tassa taavalu ataasiaqqillugu uiaqqinniarnera nukissatigut annikilliornermi takinerusutut misinnarsisaramik. Taamaalilluni eqqarsartaatsikkut nukikkullu taamatut aallut tassami. Eqqarsartaatsigut nukillu aqunneri sorpassuartigut allanngorarsinnaasarput aqqutaata ilaanni. Tassa taava taamatullu ingerlaartussaanermi pisariaqarluinnarserinartarpoq nerilluarsimanissaq. Pissutigalugu nukippassuit qaannami issimalluni ingerlaarnermi nukipparujussuit atorneqartarami, taamaalilluni nerilluarsimanngikkaanni aqqutaani eqqarsartaatsikkut misigineqalersinnaagami aamma imerusunneq pigaluartoq saniatigut arlaannik nererusunneq. Assersuutigalugu aqqut tallilluinnartillugu immaqa misiginarsisarput sukkulaatullaraanni, sukkutullaraanni, appelsiinatullaraanni. Soorlu tamakkua eqqarsartaatsikkut misigissutit takkussuuttarput. Nukiit atorneqartut aallaaviullutik, killiffik aallaaviulluni ataqatigiissaagassat amerlasoorujussuusarput. Tassa maanga uiagassaq uiaqqaassavarsi, aana Puttaqut uiagassaq. Tassa aajuku siulliit maanga nuipput. Maanngaanniit takusinnaavara Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa siulliullutik ingerlaartut. Karl Johan Thomsen aamma Kuluk Jensen Poulsen, uiarfissamut, ataatsimut maanga sissiukkamut ingerlaarput. Kuluk Jensen Poulsen taavalu Karl Johan Thomsen. Tassa taakku unammeqatigiipput pissanganat ilaa. Taava aamma pingajuat. Aammalu Kasper Hesekiassen, Qaqortoq. Kasper Hesekiassen, inuusuttuaqqani 15-17 ukiulinni unammeqataasut. Ukioq manna misileeqqaartoq. 18-19 ukiullit. Ingerlaqatigalugu ingerlaarpoq. Taanna angusaq assut naammagisimaarnissaa Kasperilluni. Taamatut angajullernut malinnaaneq. Tupaallannarlunilu aamma nuannisarfiusumik ingerlassimassavaa. Ja, tassa minutsit 45 qaangiuttullu uiaq siulleq uiarpoq tullia pingajualu. Ja. Tassa eqqaakannernikuuara Karl Johan Thomsen. Aqqut talliartortillugu sukakkulattuinnarsinnaanera pisarpoq. Maannalu Kuluk Jensen Poulsen siulliulluni ingerlaarsimagaluartoq kaajallaguffimmi siullermi Kaaliuaap anguaa. Naatsorsuutiginarsisinnaalluinnarlunilu aqqutaata sinnera Kaaliuaap ingerlaarnani allanngunngillugu siullinngorniarsinnaanissani sulissutigerujoorsinnaassagaa. Taamaanngikkuni unammisut ukua Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq taavalu Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Aqqutaata annersaa ingiaqatigerujoorlutik imaassinnaavoq atoraat. Aamma aajuna Kasper Hesekiassen malillugu ingerlaarput Max Audeberg Tiniteqilaaminngaanneersoq. 60 sinnerlugit, naamik, 50-inik 59-inik ukiulinni unammeqataasoq. Taava tunuaniilluni Nikolaj Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Nunaqqataa piareersimasinnaasuugunik. Inuusuttuni 15-17 ukiulinni unammeqataasoq, tassa normu 2-tut ingerlaarsimassaaq Kasper malillugu. Una eqqarsaatigilaarpara tassa 15-ini 17-ini ukiullu uku unammisut. Søren Biilmanni imaattoq. Pikkunalaarsimassaaq taannaalluni kinguaattoqarneratigut ippassaq aatsaat tikikkami. Ilaa. Meeqqat, VC, kinguartarfiunngillat. Tassa. Unammeqataasut ilaat. Paatini qullaramiit. Taamaasilluni una umiatsiaat sillimaniarnermi ingerlaartuusoq qaannamik qaqitsipput. Aajukua ukua assinik takusinnaavagut Kasper Ezekiassen. Imaassinnaavoq qaannaminik imaarsisoq. Uani anorlingaatsiarnera malunnarami, immannalaarsinnaasoq qaannamut. Taamaasilluni ikioqquvoq. Tassanilu piumasaqaatini eqqaalaarsinnaavara umiatsiaaraq ikiortaasoq. Motorini unitsillugu ikiuisussaavoq. Tassa imaappoq ikippat sarpissussanngilaq ingerlallugu aqqutaani ikiorlugu, kisianni ikiuinermi nalaani taamatut motori sarpissortinnagu unitsillugu ikiuissaaq. Taavalu qaannani imaareeruniuk nammineerluni aqqut ingerlaarfissani ingerlavigeqqissallugu. Assaa aajuna ima aalalaartukasiugami. Tassa sapiik. Aalassaqqalaarami. Qanorli takanna ungasiartoq. Kakkaak. Imaassinnaavoq aalallualaartoq. Tassa assimi takusinnaasaq tassaavoq Kasper Ezekiassen Qaqortumeersoq. Uani ikiorneqarnermini aamma suliassaq suliarineqarpoq. Motori unitsillugu. Unammisuusoq nammineerluni aqqut ingerlavigisussaagami. Atisaminik ilanngartuinnguatsiarpoq taavalu qaannaminik imaarsilluni. Tassanilu siuttuulluni ingerlaarnermini. Tullersortaalluni ingerlaartoq. Nikolaj Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq siullinngorsimasinnaanera torpasippoq. Tassami ujukkut Noah qaangereerpaa Nikolaj Jakobsenip. Taava ukioqatimini siullinngorpoq. Massakkullu ujukkup Noahta tungaanut ingerlaarpoq Kasper Ezekiassen. Aamma nuisoqarpoq. Great Greenlandip eqqaatigut talittarfik. Startnummer 51. Søren Biilmann, Ilulissat. Søren Biilmann ippassaq aatsaat unammiffimmut tikittoq. Inuusuttuni 15-17 ukiulinni ingerlaartoq. Nummer 3 ingerlaartoq. Ujaruffissaq. Aallarfimminngaanniit ujaruffissaq kingulleq ujalerpaa, taamaalilluni ingerlaarfiusussaq aallaqqaataani aamma ingerlaarfigeqqittussanngorlugu. Tassa ukua siulliit aappassaaniilersut. Siulliit sisamat tallimat imminnut ungasorujussuanngillat, kisiannili tassanngaanniit avissaaqqunneri, kittoraannerit ingerlapput. Taava takussutissaqalaarluni sillimaneranut eqqarsaatigalugu ingiallortit ungasillisoorsinnaanerat, eqqumaffigineqarnerusinnaanera erserpasippoq. Kisianni eqqaasinnaavara Søren Biilmann makittaqarlunilu puttaquteqarpoq, taamaalilluni arlaatigut ajornartorsiutissigaluaruni puttaquteqarlunilu sillimavoq. Tassa nalunaarutigineqaqqammerpoq. 50-it sinnerlugit kujalinnit unammeqataasoq Henrik Juulsen Nuummeersoq uniinnartoq. Aa. Paasinarpoq aamma. Aatsaat misiliivoq. Unalu aqqut siulleq pikkunakullak atoreerlugu taamatut aalajangerneraa paasinarpoq. Uggornaraluarluni tassami aallarfimmi apuuffimmut ingerlaarsinnaannginnera. Tassa maannamut marluk uninnikuupput, unereerput. Ja. Aamma eqqaalaarsinnaavara una oqaluttarfik assut uani nutaajuvoq taamaalilluni inuuguna oqaluttorsuunngitsunga. Taava oqalulluataaleriarlunga aternik kukkusisaqattaalaarsimallunga maluginiarneqarsimavoq. Nunaqqatinnulluunniit allaat nalunngilluakkakka Hans Pavianngortissimagaangakkit, Hans Peterkut, Riakkut, Ria Jakobseninngortittoorsimavara Josefsenimik naggateqartoq. Tassa oqaluttarfimmiilluni eqqarsartariaatsit oqarlu aamma allaaneruneri malunnarpoq. Tassa aamma una YouTube-ikkut assit malinnaavigigatsigit, taavalu assit ukua YouTube-ikkooraangasa kingulliulaartarnassuiaannarput tassa nunaminngaanniit, ungasiartumiit, umiatsiamiillu assilisat taamaasillutik tassa qaannat unammersuarneranni malinnaaffigisaratsigit. Tassa aterpassuugami aamma. Suu. Normorpassuullutillu ilaannik tassa malinnaanisarnarsisoortarpoq. Tassa. Kisianni qujanavittarpoq uku normut qanorluunniit takusinnaagutsigit naluneq ajorpagut kikkuunersut. Tassa. Suu. Akunnerpassuit aallakaatitsinermi qungujunnalaartoqartarpoq tassa maluginngisatsinni ilaanni taakkartuisoorlaartarpugut. Tassa. Oqaatiginiara oqaatigisimasoriniarlugu sunaaffa allarluinnartoq oqarsimalluni. Soorlu aamma assersuutigalugu ullumikkut takisuumik parrunnermi malinnaaffigeqqissaarpugut pingasoriartussaapput, ilaannikkut uiariartortut immaqaluunniit nakkaavimmut ingerlaartut. Tamakku tamaviisa arajutsinaveersaartarpagut. Ujukkullu nuuatigut nalaatigut ukua umiatsiaat siulersortaasut aamma malinnaaffigisarparput. Ja. Uanilu assini takusinnaasatsinni Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq siulersortaalluni ingerlaarpoq. Tunuaniilluni Kuluk Jensen Poulsen. Qanilleriaqqissimavai Maxip ukua inuusuttut assumut ingerlaarnermini soorlu. Maxi misilittagaqartusaalerami aamma taamatut inuusuttorsuit qanilleriaqqissinnaagaat soorlu suli malunnarpoq. Aana siuttunngorluni ingerlaalernikoq Nikolaj Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa ingerlaarnini taanna suli atorpaa. Suu. Qaarnera allanngorsimanngilaq. Aa, aana unittoq. Utoqqasaani angajullerni unammeqataasoq Henrik Joelsen. Puttasunut apuuppaat. Kiorluarneqarpoq. Ilaasa ikiorlugulu apersoramikku soorlu ajorpasinngitsoq. Tassa gummibådini umiatsiaaqqanilu umiatsianilu ikiuuttut assorsuaq qujanarput. Aap. Naluara una qajaq qaqortoq aamma tikiukkaat. Inattaa paasinnginnatsigu kina unissimasinnaanngitsoq peqataasunut. Malinnaaffigilaariarlugu oqaatigilluarsinnaassavarput unittoqarsimaguni unittoq kinaasimanersoq. Aap, tassa eqqaasinnaavara taamatut uninnissamik killiffeqarneq pikkunartoq aamma ilagivaat. Oqorsarnikinaarsimaneq immaqaluunniit arlaatigut ippigisaqarneq aallaaviulluni pisoqartillugu. Soorluuna inuusuttuaqqani nukarlerni 15-17 ukiulinni unammeqataasoq Ruben Ivik Nielsen unissimasoq. Tusiakujuppoq imaassinnaavoq qaannamini ippigiatorluni kakillaatitsisimasoq nissuminik. Taamaalilluni ingerlaqqissinnaajunnaarnermini nalunaarluni. Max Audeberg inuusuttut ingerlaaqatini soorluuna qanilliallaqqilaannguarsimagai. Ajunngeqaaq. Suu. Ukua ingerlaartuusut pissanganassapput. Aappassaaneerneq ingerlareerpat pingajussaanut ingerlanermi inuusuttut uku angajulliit unammisut Kuluk Jensen Poulsen taavalu Karl Johan Thomsen. Apuunniarfissami kina nukissaqarluarnerusutut inissikkumaarnersoq pissanganassaaq. Jakob Peter, tiniteqilaamiikkassi. Tiniteqilaaminngaanniit nunaqarfimminngaanniit ukua tiniteqilaarmiut sungiusartarfia qanoq ammatigiva, qanoq isikkoqarpa? Tassa sungiusarfigissaarpa? Immikkuullarissorujussuarmik misigisaqarfigaara aamma. Tupinnarpoq kangerluk paavata iluatungikanniani, iluliarasaarsuaq, qatsunganeq. Kitaani qajartortarninninngaanniit taakani tiniteqilaap aamma tassami silataatungaani qanoq oqassanerput. Iluatungaani qajartorama nipaassuaq. Soorlu massakkut tusaasinnaavarput. Arctic Line usingiartoq. Taakku nipit illoqarfimmit tusarsaasut nalinginnaasutut isigisagut. Soqanngitsoq, aatsaavissuaq misigisanni aamma misigisaqarfigaara tassami qatsungaruttormat, siutikka ittuttuusillutik suna tamarmi unilluni. Allaannginnami sumiiffeqqissaanni nangialerlunga. Ittuttutut siutikka ikkami nipaassuaq sermit, seqqualaarpalunnerit, suna tamarmi erseqqarissigami. Tupinnartorujussuuvoq taamaalilluni tiniteqilaami, kangerliumaninnguaq sungiusarfigisarpaat uku meeqqat taavalu ilummut, kangerluk. Qanormaa, ikeq. Nunamik ikerasaqquttariaq takisoorujussuaq ilummut ingerlaarfigisartoq. Qajartorfigisarpaat. Sungiusarfigissallugu, qajartorfigissallugu tupinnaqaaq. Taava tiniteqilaaminnitsinni aamma oqaluttuarfigineqarpugut piteqqamik eqqugaasimasut inuit. Qajartortillutik piteqqamik angumeritissimasup qanoq paartarsimanertik eqqartorpaat. Anori, piteraq sakkortuuissuaq. Angerlarniarsarinerminni qanoq iliortarsinerlutik misilerartarsimavaat soorunami. Piareeralutik avalannavianngillat kisianni angumeritinnermi misigisassat taakku immikkuullarissuissuusimapput. Kitaaninngaanniit allaanerujussuuvoq malunnarpoq. Aajuna Iluliaq Inussuup kangiatunginnguani inissisimasoq ilisarnarsivoq. Taava minutserpassuunngitsut qaangiuppata Inussummi puttaqutit marluk kaajallaffiusussat Karl Johan Thomsenip Kuluk Jensen Poulsenillu tikilivippaat. Maxi malinnaallualaaleraluarami taakkununnga inuusuttunut soorluuna qanippallaarunnaarsimagai. Maanngaanniimmi takusinnaarpiannginnatsigu Maxi. Ukua inuusuttut marluk qanoq ungasitsigilersimanerai. Anori sakkukilliartorujoorpoq. Aamma malunnarsigami ulimua naammatseriarami tinimuua soorlu aallartittoq. Taamaasilluni anoraarutiimiartorsinnaanera ilimanarsiartorpoq. Maanngaanniit aamma takusinnaalerparput siullermeerinnilluni kaajallaffissamut nakkaaviup tungaanut ingerlaartoqartoq. Tassa 40 minutsit missaa siulliit kaajallannikuuaat, kisiannili una ingerlaartuusoq ataaseq maanngaanniit isigisinnaaliarput ujukkut nuugat kangimut pillutereerpaa qajaq ataatsip, maanngaanniit ilisarisinnaanngisara. Max Audeberg Inussuup tungaanut ingerlaartoq. Ingerlalluataaqaluni. Maani kaajallaffimmi inuusuttunnguit marluk qanikannerlugit ingerlaarami. Massakkut soorlu kittoraakkiartulaartoq. Aamma ukua Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq, Kuluk Jensen Poulsenilu Nuumminngaanneersoq. Unamminermi ilaanni ingerlaarnerminni siullissarsiorkiartuaarsinnaanertik unammillutik ingerlatileriataarsinnaavaat, tassami tunuatungiarannguamini tunuleriiffaarillutik ingerlaaramik unammisuullutillu imminnut pissanganassaaq aqqutaat tamaat taamatut ingerlaassanersut. Unammersuarnerup iluani pinngitsoorsinnaanngisavut naliliisartut ukioq manna amerlanerpaanngikkaluarlutik ikioqatigiillaqqitsinnertik aasiit takutillugu piffissaq eqqukannerlugu ingerlatsisarput, taamaalillutik sillimaniarnikkut isumannaarinneqqaarlutik, pappialatigut isumannaarinneqqaarlutik, ataqatigiissaaqatigeeqqissaarlutik ingerlagamik nuanneqaaq aasiit taamatut unammineq piviusunngortinniarlugu ulapputtut ikioqatigiittut isigalugit tamakku oqartarnerattut nalissaqanngilaq. Massakkut maani qajartortartut aallakaasarfianinngaanniit takullattaalerpagut angutit 20.934 ukiulunni unammeqataasussat qaannanik misileraallattaasut. Taamaalillutik unamminissaminnut takisuumut qaannanik misileraallaapput. Uanimi takisuumoornermi qaannaminnik iluarseeriarsimatillutik. Aamma qaannamik iluarnerusumik nassaariarlutik angusarissaarsinnaanissartik angunialertaramikku. Ukioq 2024 unammersuarfiusoq Qaqortumi ingerlasoq nuannerluinnarpoq. Silamik eqquinersiulaaraluarluta ullut siulliit pujoq kinguaattoortitsisariarluni ingerlagaluartoq. Massakkut seqinnarissilluni anorsaalaaraluartoq. Tamanut atorsaasumik ingerlaarfiuvoq. Ukioq mannalu ukiuni 40-nngortorsiortoq peqatigiiffeqajaq Qaqortoq nalliuttorsiortitsisussaavoq 19-ianni ulloq taanna nereqatigiissuarneqassaaq taavalu appisimaartoqassalluni. Eqqaallattaavaat Ulf Fleischer, Parisa Band, appisimaartoriniarlugu taavalu Tom Bacham, aamma unnuup ingerlanerani appisimaassalluni. Nalliuttorsiorneq ukiuni 40-ni malunnartinniarneqarnera aamma nuannerluinnarpoq. Ungaaq Jakobsen, Kaajallaguffik, siulleq ingerlaarlugu nuivoq. Aam. Ungaanngooq paatimini ippinngatorluni taamatut ingerlaarneq pikkunarsinnaagami aamma paatinik ippigisaqarluni. Maanga apuuteriaruni ilimanarpoq paatissaminik qinoriarluni paatinik taarseriarlugit silammut aallaqqissasoq. Nikolaj Jakobsen. Startnummer 51. Aanaami Søren Biilmann. Ilulissaninngaanneersoq. Soorlu una suli assumut ingerlaartoq tassa imaassimassaaq Inussuup tungaanut Kaajallaguffik kaajallakkiartuaarsagaa. Una aqqut takisooq inuusuttuni paasinarsivoq unittoqallattaalersoq. Aamma una angerlaarfik. Una 6-12-18, taava 14-21. 20,1 kilometer ingerlaarfiusussaavoq takisumut parrunnermi. Uanilu paasivarput 6,7 kilometer ingerlaarfigereerlugu Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq 13,4 ingerlaarfigeqqinnissaanut piareersimanngitsoq ukioq manna. Aajuna Ujaaffik, Ujarpaa Inussummi inuusuttoq ukioq manna unammersuarnermi misileeqqaartoq Kasper Fiskiasen Qaqortuminngaanneersoq. Qaannaminik imaarsinikuuvoq, soorlulu aamma kiatiminik ilanngaasimallugu. Qajartortilluni aamma ipisoorluni timikkut oqorsanaarsimalluni. Ipianngunartarami qilannarluni anersaartarniarneq eqqumiilluni. Tamakkua aqqusaakkat imaannaanngissinnaasartut ilagivaat timikkut ipisorsuanngorluni qilattorujussuanngoqattaaleriataarneq unammillernartut ilagisarpaat. Ullaaq qulingiluanut Qaqortup saani meeqqat sisamanik arfinillit tikillugit unammersuarnerit aallartikkamikkit tulleriiaaginnavinneqarlutik ingerlanneqaramik. Meeqqerivimmi assigiinngitsut meeraqatiminnik illersuisut inequnarluinnarput. Aallartinneqaraangata nilliasarlutik illersuerpalaannguaq. Unammisut angajoqqaavi isiginnaartut, quttasertut, nuannattut, misigisanaasut nuannit meeqqat kulturitsinni ingerlatsisut isigalugit nuanneq pilluarnaq. Tassa eqqaallatsiarparput aamma ullumi angajoqqaat qaanniussisarneri ukiuni kingullerni arlaqaleriartortuni kinngusaarusiussinerit, qajartuusiussinerit, angajoqqaat aanaakkut, aataakkut, angaakkut, akkaakkut, qajartornermi soqutigisallit meeqqanut soqutiginnittunut qaanniussisarneri amerliartortut nuannersorujussuupput aamma. Siullinngorluni ukunani ingerlaartuusoq 18-19 ukiulinni inuusuttuni angutini siulliulluni ingerlaartoq uani takusinnaavarput, nakkaavimmut, nakkaaviup uani ingerlaartoq Karl Johan Thomsen. Soorluuna Kuluk Jensen Poulsenimut ungasilliallassimannguatsiartoq. Tassa eqqaallattaarpara Karl Johan takisuumut ingerlaarnermi pikkoriffeqartoq, taamaalilluni ingerlaarnerup iluani siuaraluttuinnarsinnaasarluni. Aajuna tullersortaasoq Kuluk Jensen Poulsen. Aamma Kuluk assut nukittunaarnarpoq. Tuiminik katattoorluni nakorsamiik sinitsitaalluni tuia ikkunneqarnikuugaluarluni unamminerup uku tulliuttut ingerlaaqataavoq. Assut nukittunaarnarpoq aamma. Tassa maani aallarfiusumi qaannivigisatsinni angutit 20-39 ukiullit qaannanik misiliillattaarput, piareersarput. Takisuumut paarnermi qaannanik nalaassilluarnissaq aamma taakku angutit unammisussat nalunngilluarpaat. Angusarissaassagunik qaannaminnik iluarisimaarinnilutik ingerlaarnissartik piareersarujoorpaat. Ja. Uani unammiffiusumi kaajallatsinni imertitsisarfeqarpoq. Unammisussallu tulliuttut naatsorsuutigisinnaassavaat ingerlaarnerminni imerusulissagunik Gummiborgi imertitsiviusut arlaqartut naammattoorumaarlugit. Taannalu qujanarluinnassaaq unammisuni tamani. Tassa maanngaanniit aallakaatitsivigisatsinninngaanniit isigilernikuuarput nakkaaviup nuata tungaanut ingerlaartoq Karl Johan Thomsen. Kuluk Jensen Poulsenimut kittoraatilaarsimavoq, ungasilliallangaatsiarsimavoq. Pissanganassaarlu una kaajallaffik naggataa kaajallannerani qanoq nikingassut allanngorumaarnersoq. Imaassinnaagamimi arlaatigut Karl Johan Thomsen arlaatigut ippinngiattulersinnaasoq taamaalilluni aamma Kuluk qanilleriaqqissinnaalluni. Tassa tamakkua takisuumut parrunnermi nalaanneqarsinnaasarput arlaatigut. Ja, tassa takisuumut parrunneq maanna ingerlanneqaleruttorpoq. Tassa 15-iniit 59 tungaanut ukiullit. Unammeqatigiiaat ingerlaarput. Kisianni tassa maannamut unittut katillugit pingasut ilaa. Taamaappoq. Ja, uku allattukkagut malillugit tassa Nuummeersoq Henrik Joelsen, Ruben Ivik Nielsen Nuummeersoq aamma Ungaaq Jakobsen Qaqortumeersoq unillutik. Unittut nalunaarutigineqarput taava tassa. Massakkut ingerlaartut taakkuussappata arfineq-marluinnanngupput. Tassa una maani, maanngaanniit takusinnaavagut qaannat. Tre, fire. Qaannat sisamat. Taava pingasut suli nuinngilaarsimassapput. Max Audeberg inuusuttunut marlunnut malinnaasoq suli taamatut inissisimajuarsinnarpoq. Max Audeberg 59-inik ukiullit akornanni unammeqataasuuvoq, assut ingerlaarnera kusanarpoq. Ja. Ukua unammisut 15 17 ukiullit, 18 19 ukiullit. Taavalu 50-ininngaanniit 59-inik ukiullit. Naammasseriarpata angutit 35-ininngaanniit 49-nik ukiulinni unammisussat aallartussaapput, taakkulu piareersakaanerlertussaapput aamma piffissami qanittumi. Tassagalu atatillugu aamma unammeqataasussaagama aatsaannguaq nalunaarfigineqarpugut Angerlaq A. Olsen. Maanga aamma oqaluttarfimmut oqaluttuiartoqataajumaarpoq. Tassa aggissooq taava. Neriuppugut ingiaakannersinnaasoq. Ila illit aamma piareersalaartariaqassagavit. Ukua tuukkannanniuttut aamma pissanganarput ilaa, Jakob Peter, arnani angutinilu. Suu. Uani maluginiagara Maluginialeqqasaaq ippassaq Ida Nielsenilu Aminnguaq Mathiassenilu imminut qanillutik ingerlaarput. Pissanganassaarlu ullumikkut arnani 20.34 ukiulinni takisuumoornermi Aminnguaq qanoq taktikkeqarumaarnera assut pissanganarpoq. Ida Nielsenimut ajugaariarnissani sukataarutissagaa ilimagaara taamaalilluni eqqarsaqqissaarneq immaqa arlaatigut iluaqutigisinnaavaa ingerlaarnini iluatsissinnaaguniuk qanittuarannguullugu ingerlaarnissaa neriuutiginarlunilu ilimanakannersinnaavoq kisiannilu aamma Ivinnguaq Aani A. Olsen. Taakkua siuttuusut marluk ungaserujussuarniit ingerlasarpoq. Pissanganassaarlu Ivinnguaq Aani A. Olsen takisuumut qanoq allannguerusussutsimik peqarsimasinnaanera pissanganassaaq. Suu, imaassinnaavoq aamma Ivinnguaq Aani A. Olsen tupaallatsitseriasaartoq ippassaq triovoq eqqaamasat naapertorlugu. Ja. Imaassinnaavoq ullumikkut sukataartoq. Tassa ullormiit ullormut aamma timi piumassusaa. Taavalu eqqarsartariaatsitigut qanoq piareersarluarsimaneq aallaaviulluni ullormi ullugissaariarluni inissiffik aamma allarujussuariataarsinnaasarami. Ulluni siuniilini aamma takuarput. Angutini 20.34 ukiulinni nummer 3-ulluni tikinnikoq Jens Christian Davidsen. Ullut tulliini allaat siulersartaalluni ingerlaarluni pinikuuvoq, taamaalilluni ullugissaarneq qanoq piareersartigisimaneq, ullormiit ullormut allanngortitserujussuarsinnaapput aamma tamakku. Ullumikkullu takisuumut 20,1 kilometer ingerlanerani pissanganassaaq angutit qanoq piareersarsimanertik takutikkumaarnerat. Tassa tallimanngornermi juulip 12-ianni unammisaqattaarnerit aallartikkamik, ataasiakkaarlutik kinngusaqattaarnerit ingerlanneqarput. Taava aqaguani arfininngornermi iliikkaarlutik kinngusaqattaarnerit, kinngusaqattaartut unammipput. Sapaammi naatsumut parrunneq. Taavalu ippassaq maqilluni parrunneq. Pikkunalaarsimassooq tassa sapaammili naatsumut parrunneq. Maqittarlugu parrunneq. Taavalu ullumikkut takisuumut parrunneq. Timimut aamma pinngitsoorani sunniuteqarsimassooq. Assorujussuaq taakku pilleriinneri inuit ilaannut sunniuteqarsimaneri annertuassasut ilimagaara. Ilaatigullu inoqarpoq sungiusarluarsimanertik aallaavigalugu. Naammagalugit manniguuffigalugit ingerlasunik. Kisianni ilaatigut malunnarpoq pikkunartorsiukujulaarluta inissisimarrannguatsiarpugut. Aamma pissanganassaaq ulluni tulliuttuni qanoq tassami sisamanngorneq qanoq atorneqassanersoq. Paasisaqassaajunnarsivunga. Suu. Tassa aatsaannguaq taaneqartoq tassaavoq inuusuttuaqqani unammeqataasoq Andreas Isaksen Qaqortumeersoq. Qaqortormiut nippakkiartorput. Qiimmassaallutik tassa pingasoriarlutik ingerlaartussaagamik qularnanngitsumik ukua takisuumik parruttut qiimmassarneqarnissartik pisariaqartissavaat. Qaqortormiut qiimmassaaniaritsi. Qajartortuulluni qiimmassanneqarluni assorujorujussuaq nukinnik aamma nutaanik tunisinnartarpoq atertusaallugu. Aammalu illersorneqarluni. Andreas Isaksen, Qaqortoq. Nukippassuarnik nutaanik tunisinnartutut misinnartarpoq. Inuusuttuarannguaq Andreas Isaksen Qaqortuminngaanneersoq siullermeerluni KLF tikippaa, tassalu silammut sanguterpoq. Ingerlaarfik aappassaaniissallugu. Pissanganassaaq unammiffik tamaat taamatut ingerlasinnaaneraa Andreasip. Una unammiffik isorartuvoq, taamaalilluni pakkutaqarluni aamma ingerlaarneq pikkunassannguatsiaqaaq. Aanalu aamma umiatsiaaraq siulersorsi. Uani maani apuuttarfimmi KLF-ip kingullermi una umiatsiaaraq siulersortik kaallaguttoq. 6,7 kilometer naggataasumik kaallakkiartussavaat. Tassanilu siulersortip malitsigissavaa siulliulluni Karl Johan Thomsen. Ilulissaninngaanneersoq. Ingerlaartoq Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Karl Johan aallartinnagu oqaatigillattaavarput siuaraluttuinnarsinnaasartoq, takisuumuullaqqissuugami. Uanilu inuttaata aamma nammineerluni uppernarsivaa. Kuluk Jensen Poulsen ingiaqatigigaluarsinnarlugu kataappaa, taamaalilluni takisuumuullaqqissuunini uppernarseqqiinnarpaa. Ilulissarmiut isiginnaartut qiimmassaasimassapput. Joo. TV-kkut aamma. Tassa maanga ingerlaarnitsinni Nuup mittarfiani Karl Johan Thomsen ataataa timmisartunngooq qimaappallaarnerani pissuteqartumik niusitaasunut ilaagami. Aamma sulilu tikittunut akuunani taamaalilluni arlaatigut nilliasimasinnaanera tusarsaasimassagaluarpoq aamma. Tassa Kuluk unammeqataa Kuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq. Uiariartornissamut tassa aajuna. Tassa kingullermeerluni ingerlasussaassavaa 6,7 kilometer. Kuluk Jensen Poulsen una uiagassaq uiariarlugu. Naggataaq nukiit kingulliit kaallakkiartornissami eqqarsartariaatsikkut misilinneqaatit kingulliit eqqaakannereernikuuara kaallanni siulleq unamminertulli allatut kisianni tullia nukinnik atuiffiunermi eqqarsartariaatsillu aqoqqissaarnissaannik pivilertarpoq. Taavalu una kingulleq 6,7 kilometer eqqarsaqqajaalersinnaalluta assaa takeq assaa suli taamarujussuaq ingerlaassaagut suli halv time suli 40 minutsit. Eqqarsartaatsikkut imminut nakkarsalaarnerat arlaatigut inuup nammineq aqutai taakkua pinngoralersinnaasarput. Kisiannili aamma eqqarsartaatsikkut tamakkua saqqummeqqajaanerani oqalulluni ajunngilaq anigussavara. Ataasiaannaavoq soorlu eqqarsartariaatsit puttuttut akerliginik akiorniarsarinerit saqqummertarput. Qajara, niora iluaat, qajara iluaat, imaluunniit paatikka imaapput. Tamakkua eqqarsartariaatsit akerliginik ajunngitsunik eqqarsarniarsarinerit sorpassuusinnaasullu allat aqqusaartarpagut oqariartornermi tassani. Qanorlimi. Tassa maannamut ukua takisuumik parruttut. 1 time 32 minutsillu ingerlaarpaat. Tassalu naatsorsuutigisinnaakannerparput erlissisoqarnani. Siulliit 30. Nikolaj Geisler Jakobsen, Qaqortoq. 35 minutsit, 30 minutsit qaangiuppata siulleq apuuffimmut apuutissaginnarsivoq. Taava immaqalu 1 time missaa qaangiuppat angutit 35-nik 49-nik ukiullit unamminissaat aallartittussaassaaq. Malunnarpoq aamma Jaaku Piitaq imaattoq qiimmassaasut nippakkiartoramik ilaa. Pisariaqavippoq aamma. Tassami pisariaqarnarsisarami. Illit unamminissannut piareertariaqaravit. Paasinarpoq aamma. Tassa ukua pingajussaanik massakkut ingerlaartut naammassiniariarpata. Tassa angutit utoqqasaat nukarliit 35-nik 49-nik ukiullit unammisussaapput, Jaaku Piitarlu qujaffigigallarparput. Unammilluarina. Ja, qujanaq. Mikrofoni imaluunniit initsinnik paarlaatilaalerpugut. Tassa Jaaku Piitaq Enoksen saninneereermat iluatsillugu aana saninnut ingippoq inuusuttunnguaq arnaq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Ivinnguaq Aani, qanoq-ip? Ajunngilaq, pissangalaarpunga aallarnissatsinnut. Tassa ippassaq ingerlaarassi normu 3-nngorputit ilaa. Ippassaq ingerlaarnerit qanoq igiviuk? Naatsumaarnitsinninngaanniit artornarnerunarpara. Ukiuni allugu Qeqertarngiinnami efterskolerama taava timikkut ima qasunara malunnarsereerpoq maqittarnermik. Kisianni taamaakkaluartoq kajumissuseqarlutit peqataavutit, qanoq misinnarpa? Tassa ukiut tamaasa ilaajuaannarama taamaattussaannartut isigiinnarpara. Tassa tuukkannanniuttuni aamma immikkut ilaa peqataasussaavutit qinnuteqarlutit, nukarlersaallutit. Eqqarsaatigikannereerpiuk qanoq ingerlaarnissaat marloriartussaagassi? Tassa siumut eqqarsartaatikka piareersartarpunga qanoq. Qanoq ilioruma ajunnginnerussanersoq sukkaaruma takorluukannerlugu uunga killikkumasumut qanoq sukkatigissaanga qanoq tempo takorloorlugu qanoq. Taama. Ingerlaarnissat. Nalunngilara aqagu aamma allunaariarneq ingerlanneqartussaavoq. Siorna aamma periutsit arlallit ingerlakkakkit aqagumut qanoq piareersarpit? Tassa efterskolerlunga puallarnarnerma. Taamaammat pissangavunga suli aamma misiliinnginnakkit allunaariaqattaarnerit. Taava pissangalaarpunga qanoq ingerlassanerlunga. Ukiut kingulliit tuukkannakkama. Ima pissanganalaarpoq ukioq manna qanoq issanersoq. Aappi. Ivinnguaq Aani A. Olsen. Unammilluarina, qujanarlu piffissaqarfigilaaratsigu. Tassa. Qujanaq. Anaanat angerlarput. A. Olsen saninnut ingiliippoq. Unammilluarina qujanarlu. Qujanarsuaq. Ilissi. Ja, taamaasilluta nikeqqilaalerpugut. Tassa takisuumut paarrunneq ingerlanneqarpoq, uku kingulliit tassa naggammik ingerlaarput, pingajussaat ingerlaarfigivaat. Aajuna saninni Angerlaq A. Olsen, tassa arnat utoqqasaat nukarliit, 35-49 ukiullit, unammimmata pissartanngortoq, pilluarit. Qujanaq. Nuannivippoq assut saninni issiasoqarluni angusarissaannginnaavissunik. Qanoq misigivit? Nuanneqaaraasiit taanna ima misiginarluni, naa tassa massakkut qilanaarinikuusarput. Pivoq massakkut. Nuannisarsuataarpunga aqqutaani. Taavalu aamma ukua sinersortaat, unalu aamma pajuttaat. Taakkua alutornaqutaallutik. Nangiarneq ajoriarama imaannarluni. Wow! Qanorlimi. Suu. Angallaterujussuit taavalu uagut qaannamik ingerlaarujoortugut. Taakku naapinnerput uanga nuannarivippara. Tassa ingerlaarfissi marloriarparsi. Uiarfimminngaanniit, tassa imaat, uiarfissinninngaanniit nakkaaviup tungaanut. Aqqutaa qanorippa ingerlaarfigalugu nakkaaviup tungaanut pingaartumik? Uagut arnat nakkaavimmut utoqqatserpunga. Ingerlanngilagut. Ja. Ukua naatsumoorfipput taanna ingerlaarfigivarput parruffigalugu. Mallilaaraluarpoq kisianni taamaakkaluartoq. Ima, ingerlalluarpunga. Marloriarnera aamma pikkunarsimassaaq. Qujanartumik aallarnata suli kissattaammik masaasiartillunga perujoorama. Taanna iluaqutaarujussuarpoq. Kissassimaarlunga ingerlallunga. Taavalu malunniuteriarami qiimmakkaluttuinnaavillunga aappassaa kaajallakkatsigu tikippunga soorlu suli ingerlaariaqqissinnaallunga, parruteqqissinnaallungaluunniit taama misinnarluni. Torrak, tassa massakkut ukua ingerlaartut assini malinnaalaassuugut, qujanavipporlu aamma saninni ingillutit saqqummeeqataasinnaagavit. Ukua qimerlualaassavagut. Pingajussaanik ingerlaartut. Tassa taakkua uku angutit unammisut imaat pingasoriarput. Nakkaavikkoorlutik taputartuuttuuleraluarikkaakua. Nakkaavikkoorlutik. Kuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq assimi takusinnaavarput. Tassa ingerlaarujoorpoq. Imaat, una aamma isorartulaarami parruffiat. Aamma taanna taakkuulluni misinnalaassaaq. Eqqaamanerlulaarpara qanoq isorartutiginersoq. Parruffiat. Tassa, cirka 20 kilometer, ja, missaaniippoq, suu. Pingasoriaraanni. Suu, assaa. Ilaa. Ja, aamma anoraa massakkut kisianni soorlu qattuumilaarsimasoq. Aallalernerminninngaanniit qujanartumik massakkut qatsuumilaarpoq ulinnerata naammatsinnikooriarmat. Soorluuna qatsoraluttuinnarpoq. Tassa ullumi maluginiakkamma ilagivaat ippassaq tikittoq Søren Biilmann Ilulissaneersoq peqataavoq. Søren Biilmannimut aamma pikkunalaarsimassooq aatsaat ullumikkut unammeqataalluni, ilaa aamma aallartinnerminngaanniit timi ikkuttuusisarami. Taamaavippoq, aamma taanna pissanganarpoq oqaluttuassaaq qanoq issanersut. Ullorpassuit utaqqinikuupput Nuummiillutik. Taamaammat qujanartumik angumersivoq. Tusarparput ungasinngitsumik kingulliit taakkua unammiartortut tikissasut. Tassa Søren Biilmann nuivoq. Pingajussaanut ingerlaartussanngussalluni. Sulu aamma parrunnermi piginnaasamigut takutitsilluartarpoq. Taanna. Soorlu una aamma pikkoriffigigaat ukiukikkaluarluni. Taamaappoq tassa Søren Biilmann inuusuttuaqqani 15-ini 17-ini ukiulinni peqataavoq. Tassa taakkartorneranut pissutaavoq 15-iniit 59-inik ukiullit ataatsikkut aallarnikuugamik. Aajuna uiarpoq. Qujanartumik tassa unammersuarneq angumersilluni allunariaqattaassaaq taavalu aamma iligikkaarluni parruteqataassalluni. Tamakkiinngikkaluamik aamma unammersuarnermi peqataani inummut iluassaqaaq, ila killiffissiuinermi aamma atorneqartarami sukasaatitullu. Taamaavippoq ilumut. Ukua aamma qularnanngitsumik uagutitulli ukiorsuaq aamma utaqqinikuuaat una piffissaq qaannami unammersuarneq. Annakkuumernarsimassaaq taamatut tikilluni angumersilluni kingusinaaraluarlutik. Ja. Tassa Qaqortumut tikippoq aamma nalunngilara angutaa Qaqortormiusoq ilaa. Suu. Aa. Taamaakkami allassarpallaarunanngilluinnarpoq. Aa, tassa ippassaq imaat. Biilinik ukua maqittarlugu parruttut imaat. Biilinik iluatsitsillunga ilaagama maqiffiup tungaanut. Eqqaaneqarpoq. Meeraaqatikuata ilisarivaa. Aa. Suu, aamma taekwondortartuugami Suulut taanna meeraaqatikuata inuusuttunnguup arnap eqqaavaa. Qujanartumik angumersilluni tassa taanna massakkut parruteqataavoq. Tassa ukua assit umiatsiamiit assilisat naapertorlugit. Kaaliuaakkut Kulullu naligiittorujussuullutik ingerlaarujoorput. Ja, tassa soorlu una Kaaliuaak siulliulaarami uiarnermi. Pissanganassaaq qanoq aamma inississanersut, tassa ilaa. Taakkua 18-ileereersimasut. Soorlu una apuunniunniarlutik allaanngilaq isumaqatigiissimasut ingerlaarnerat. Tassa ataaseq. Kaajallappaat inussuk ilaa. Ja. Suu. Ukiukikkaluarlutik assaa nukittoqaat. Isorartuuvoq aamma taanna taamatut ukiulinni parruffiat. Qujanartumik silamik imaat. Seqinnarissuaq massakkut taanna nalaapparput ullut siulliit siallerluni periarluni. Takisuumoorneq aamma misinnartarami aammalu qilalaarnartuaannarluni. Takisuumut parrunnialeraangatta ilai tassa taktikkertarput. Qaannaminnik misileraasaqattaarlutik imaluunniit paatiminnik. Taavalu aamma ullormut qanoq innertik apeqqutaalluni soorlu. Qasueqqanertik imaluunniit qasoqqanertik aallaavigalugu parrunniit ingerlattarparput. Taamaammat uanga ullumi qujanartumik sinnakilaaraluarlunga parrukkatta kissariarama iluaallallunga taava ingerlalluaqqilerpunga. Aallaqqaammut paninnguarlu naligiilaariarluta ikuuna. Naggataatigut tassa siuaraluttuinnarlunga katappakka unammisakka. Taavalu aamma utoqqasaat 60-inik qummut ukiullit. Suu, tassa. Aamma uani assimi tassa uiartoqarpoq. Aatsaannguaq aamma takuara Max Audeberg tassa suli paarnini taamatut